kɛ nhiam. Ruac in ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca ŋa̱r mi di̱i̱t ca jɛ ŋa̱r, ŋa̱r kurɛ kä. Kɛ gua̱a̱th mi cä wä kɛn tämɛ ca ŋa̱r in juak ca jɛ ŋa̱r. Kä Mayom FC kiɛ buɔ̱n kurɛ kä Mayom kɛnɛ buɔ̱n Nasir. Ca lat ɣöö ca Nasir ca jɛ däk kä ŋa̱r ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn a ŋa̱r malä. A jɛn da̱a̱n ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin nööŋ kɛ kɛ thok nɛɛni ti naath, bi kɛn cu mal a cup kä ji̱. Ban cu rɛy lɛr ɛmɛn lat kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci buɔ̱n Mayom kä kurɛ. Ɛ jɛn buɔ̱n ɛn ci kap naŋ gua̱a̱th ŋa̱rä kiɛ Yom Dɛpä. Mɛn tëër kɛnɛ Nasir kiɛ buɔ̱n Nasir rɛy wec kä Juba. Kä ca lat ɛn ɣöö ci Mayom buɔ̱n Nasir däk kɛ 2 kɛnɛ 1. Gua̱a̱th mɔ jɛn gua̱a̱th dan in thop kɛ captain, diɛn nɛn ti kuäär. Cɛ kurɛ cɛ jɛ kap nhial, gua̱a̱th in dan in ca kap kiɛ ca Yom Dɛpä gua̱a̱th in thop kɛ jɛ thi̱n, min kam kɛ jɛ Mayom FC, kiɛ buɔ̱n in ci win, gua̱a̱th ŋa̱rkä mi nyuuth ɣöö ti Nuääri kɛ mal. Ca lat ɛn ɣöö ɛn ŋa̱r mɔ ŋa̱r kɛ jɛ ala mi nyuuth ni mat kɛnɛ nhök kɛ mal kam Nuääri. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ŋa̱r kɛ ŋa̱r mɔ kɛ jɛ. Ɛn ŋa̱r mɔ cɔalɛ Naath Peace Tournament. Kam Mayom kɛnɛ Nasir. Kä gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ci Naath ŋa̱r thi̱n, ca Nasir County ca jɛ däk kɛ kɛl, ca jɛ däk kɛ rɛw. Ci Nasir County FC cikɛ kɛl ci kɛn ɛ la̱th. Kä ci Mayom County cɛ rɛw cɛ kɛ la̱th. Mi nyuuth ɣöö cikɛ Nasir ci kɛn ɛ däk kɛ 2 kɛnɛ 1. Ŋa̱r mɔ ɛ ŋa̱r malä rɛy wec kä Juba kam Nuääri. Ce̱tkɛ mɛn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lɛ Naath Peace Tournament. Lo mi nyuuth ni ɛ ŋa̱r malä kiɛ ŋa̱r maarä kam Nuääri kä rɔ̱diɛn. Kä ɣöö dee Nuääri dee tekɛ mal kamnikiɛn. Ɛ ŋa̱r mi gɔaa. Ca kuäär Nuääri ti di̱t ca kɛ naŋ thi̱n, naath ti luɔ̱thkä rɛy ŋa̱rkä nɔmɔ. Ca lat ɣöö ci kua̱r ti gɔw kiɛ kua̱r ti ŋa̱thkɛ ti la gaat Nuääri. Ca lat ɣöö cikɛ wä thi̱n kä kɛn ca kɛ ka̱m luth rɛy ŋa̱rkä nɔmɔ. Ca lat ɣöö ci ram kɛl la kuäär Wut Pany kiɛ Honorable Tut Gatluak Manime. Cɛ wä thi̱n. Jɛn ram kɛl mi la ruëëc rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ga̱ŋ kiɛ kɛ kui̱ security kä kiɛ kɛ kui̱ malä rɛy wec kä Juba kiɛ kä South Sudan kɛɛliw. Honorable Tut Gatluak Manime cɛ wä rɛy ŋa̱rkä nɔmɔ, kä ca jɛ ka̱m luth, kä cɛ nhökdɛ kɛ Nuääri cɛ jɛ wä nyuuth ɛn rɛy ŋa̱rkä nɔmɔ kɛ cuɔ̱ŋdɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈n tin kɔn ti ŋa̱r kɛ kurɛ kɛ kui̱ matdä Nuääri. Ram rɛwdɛ ɛ Wut Pany ni Dinai Cagor, kuäär in di̱t ni jɛn kä Jɔŋley. Cɛ wä rɛy ŋa̱rkä nɔmɔ, cɛ nhökdɛ kɛ man Nuääri kɛnɛ cuɔ̱ŋdɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni bä cɛ jɔw nyuuth. Cɛ kuäär ni Dinai Cagor cɛ wä, cɛ ŋa̱r mɔ, cɛ jɛ wä jakä jak gɔaa, kä ci lɔc ŋuɛ̈ni cɛ tɛth kɛ jɛ. Ci ram dɔ̱diɛn mi Wut Pany, ca jɛ ka̱m luth Puɔt Ka̱a̱ŋ, ram min ti liɛth pinydɛ kiɛ ram dan la kuäär, Minister duŋ Petroleum rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Cɛ nhökdɛ kɛ wec Nuääri, kɛnɛ nhökdɛ kɛ ŋuɛ̈ni cɛ jɛ wä nyuuth kä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni ɛn gua̱a̱th ŋa̱rkä nɔmɔ. Ci Puɔt Ka̱a̱ŋ cɛ wä kä ca jɛ ka̱m luth kiɛ ca jɛ nhɔk ŋuɛ̈tni kɛ bendɛ gua̱a̱th ŋa̱rkä. Ci kuäär Agostino Madut Parek ca jɛ ka̱m luth bä. A wa ram kɛl min la ruec kɔam kurɛ ciökni kä South Sudan. Ca lat bä amäni dieni wec ti kɔ̱ŋ cu mäni naath ti nhɔakɛ. Kuäär Agostino jɛn wa ram dan la kuäär kɔam kurɛ ciökni cuec Sudan. Amäni dieni in kɔ̱kiɛn kiɛ di̱t in kɔ̱kiɛn rɛy wec kä Juba ti la Nuääri cikɛ wä thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ kä cakɛ ka̱m luth bä. Cu mäni naath diaal ti nhɔakɛ guec kurɛ kä. Ci kɛn wä cu mɛ nath in kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri kɛn diaal kiɛ nath kɔn nhɔk kɛ Nuääri in wä dee kɛ ti kɛɛl, cikɛ wä ŋuak kur kɛn ɛmɔ. Ca Nasir ca jɛ däk kɛ rɛw kä cikɛ kɛɛl ci kɛn lath ci Mayom County kiɛ Mayom FC, cɛ kap cɛ jɛ cam kiɛ kurɛ ciökni kulɛ la Gubai Däpädɛ, cɛ jɛ cam, kä ca lat ɛn kur ni mi ŋa̱r jɛ kɛ kui̱ mal kä Nuääri, ɛ jɛn gua̱th dan ɛn dee kɔn lɛ ran, dee kɔn liŋ kɛ jɛ, kä jɛn gua̱th dan ɛn dee lɛ ran dee rɛ pek thi̱n. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ko ci ŋa̱r ɛmɛ cɛ thuɔ̱k kɛ gɔaa, ɛ thil rual kiɛ thil gak, kä ca jɛ lar i̱ malä ce̱tkɛ mɛn ca jɛ lat ɛn ɣöö latkɛ jɛ kɛ kui̱ mal Nuääri. Ci rɔl nyaat cɛ tɛth, ko cia ruac mi cia jɛ liŋ, go̱rɛ ni wä bi jɛ nyuak kä ku subscribe, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi.